Hai semua. Nyadi baka ke sekali tu uhh Malala begulai enggau uhh tuai Thomas Teguh Laka nya iya. Benung kiruh nusun skrip ok. Nyadi pengawa baka ke sehari tu uhh kami dua nguji ngeluarka pengingat tuai siti program ti dikerindu uhh semua bala mayuh ok ari taun 74 suba neh. Nyadi aku meda mayuh mai bala chukup rindu ke pengingat tuai nyadi Kami dua lalu berandau, udah berandau enti dek besetuju ngeluarka pengingat tuai tu nengah channel YouTube PBP iya nya kitai tu tadi uhh diatu ukai semina ninga nyawa baka suba ba radio aja ne pia. Kitai ulih uhh meda gamai ke bejaku laban Ipar ku madah iya madah oh mungkin ni gamal tu Thomas Teguh Laka neh untung deh betemu iya. Nyadi orang bukai mega ja mega ba orang rumah panjai nyadi sekeda enta deh semina kala nama nya ninga tang enda kala meda ok tu meh iya. Ok nyadi tu ne sigi rumah iya empu di set baka tu. Ok nyadi barang ti kena aku recording baka ke sekali tu ok kitai bisi start tu ok microphone. Mikrofon tu endang sigi jenis mikrofon ti ungkup kena ngaga drama tauka filem ok tu bansa iya ok Sennheiser ok nyadi aku naka ulih uhh ngambi audio ti chukup manah. Lighting uhh kami dua ngena uhh fluorescent di atas tu tang di baruh tu uhh kami dua ngena api tu ok. Tu ulih control api tu uhh mirah tauka mirah tauka putih ok. Nyadi aku sengaja enda meri terang background da belakang nyin ok lebih ba aku fokus ngagai muai aja lebih agi ah. Nyadi ari microphone tu uhh kami dua nguna mixer ditu nguna mixer ari microphone ngagai mixer ok. Tu iya mixer uhh kena kitai ngaga adunan bunyi iya empu tone vocal uhh awak ka iya empu low, mid enggau high balance. Udah nya baru masuk ngagai uhh kamera ok nyadi ditu kitai bisi kamera jenis sony ok tu iya kamera dikena kitai recording baka ke sekali tu ok. Nyadi kamera tu ke batang iya udah lama kamera maya nya aku meli taun berapa bisi sepuluh taun tu udah kinih uhh record uhh pengingat tuai baka ke sekali tu maya nya suba rega iya ambar bisi 35 ribu nyadi uhh tu pan sigi agi agi manah agi uhh ulih diguna kena kitai ngaga drama telemovie okay. Tu mega selalu dikena kami shooting video clip. Nyadi ari tu keluar output ngagai luar ditu bisi monitor okay. Monitor bansa convention okay vision convention. Nyadi ditu meh aku control ninga semua vocal okay vocal enggau audio Cik aku ari tu magang-magang. Ka ke diatu kami dua baru udah ngerekod berapa? Tusun keempat neh. Tusun keempat neh. Tusun keempat. Angka bisi jaku pesan dulu ngagai bala peninga kini agi bisi uhh rindu ka pengingat tuai cerita pengingat tuai. Ok terima kasih Jambat Lala jadi aku meri besai terima kasih ngagai iya kemai aku ngepun ka pengawa tu ngereja pengawa tu. Nyadi munyi ku aku madah ba tusun keterubah aku tu enda kala enggau orang uhh ngereja pengawa ke baka tu ngena uhh nama tu video shooting tu da pansut ke ba YouTube ti ngena TV, TV sekali udah ga aku. Nya alai tu nya tadi aku ngasai ke enda tentu nyengala pedis da laban aku ke bisi peneleba mimit. Enggau orang ngerikod tape ke tu. Nya alai aku munyi ku aku bepesan ngagai kita bala kaban belayan lebih agi kita kena ngelala aku enggau aku sekula menya mayuh bala kita nyuai. Iya ke enggau aku bekereja tauka sapa-sapa da rumah panjai kita ke bisi uhh telefon iya ke ulih akses ngagai internet. Nya alai aku minta kita sama besaup enggau kami duai iya ngemajuka pengawa kitai. Ngena cherita ke dipansut ke ba YouTube tu ngena video. Nya alai munyi ku aku enti kita enda nulung ka menduai iya, bebendar bekeni ke ati pan ka menduai iya ka ngemansangka pengawa tu enda bulih. Nyadi tu nya ka menduai ke ngereja pengawa tu nya ukai semata-mata ngulihka penguntung ka menduai aja. Laban siti ari tuju ke meduai ke ngaga video ba YouTube tu iya nya awak ka kena ngetan ka cherita main asal ensera enggau pengawa bukai kitai iya ke ulih gumpul ke meduai kulu kili kiba kanan tau ke ngagai menua bukai. Nya alai arap ka ke meduai iya ulih ngumpul utai nya lalu pansut ke ba YouTube tu. Nya alai nya kebuah aku tu nya tadi uhh tatuk enda nyebut ngasuh kita enda tau enda subscribe subscribe ngagai channel PBP tu lalu udah nya tadi anda enda like ti kita enda subscribe enda nemu kita tampung cherita tu. Enda pia ida? Enda nemu. Naka ke diatu seminggu empat kali deh pia. Hari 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 dua enggau hari empat hari lima hari enam. Dulu. Jadi udah tu ila. Meda gaya sambut iya dulu. Meda gaya sambut dulu. Jadi enti sambut nya tadi manah memuaskan mengku Melayu nya tadi. Kira ka enggau nangka ulih mah aku tu. Tua sama ngereja utai nya deh. Awak ka bala nya pan enda ga asa neh. Laban da tudah iya nya tadi entu arap ketua nama nya ngeluar ka cherita ke manah lebih agi sida ke enda ampit ninga ari radio lebih agi sida ke suba iya enda ampit baka cherita ke sekali tu dibantai ka aku nya iya nya Bujang Lembau Batang Menua enda Teguh Remaung Sana tu tu nya awak ka semua kitai di serata menua deh dini endur deh ke ulih akses ngagai YouTube tu ulih meda ninga cherita tu baru lalu deh nya Ulih berati ke mua aku ke iya ke jai tu lah. Okey, taja iya munyi ke beperindang kitai ninga pingat tuai tu tang ke batang iya tu meh adat asal kitai. Daya pendiau kitai Iban dulu kelia. Enti kitai diatu enda mantaika chara pengidup kitai dulu kelia kekadang kitai nyau identiti. Nyau bansa, nyau adat, nyau budaya kitai nadai nemu nembiak baru ne pia. Nyadi lebuh ke becherita tu Mayuh kita enda nemu nama ti ke remaung. Sumpit pun enda nemu, terabai pun enda nemu, sirat pun enda nemu. Engkeni ku nyadi laban utai nya nadai dep peda diatu. Nyadi lebuh ke becherita tu tadi sekurang sida iya oh terabai. Nyadi sida iya nemu nembiak rebak baru eh. Nyadi nya utai ke manah peda aku. Nyadi naka ke diatu aku minta kita tadi subscribe Lalu komen, komen ti meri penemu ngagai kami dua. Naka ke diatu aku bisi berandau enggau iya tadi. Mungkin ni ke tu bejaku mung tu aja. Naka ke diatu bejaku mung tu meh tuah ku aku eno ku aku aku ngambi gambar. Pegila lusa nganti utai nya mujur manah agi kitai ngiga komen ari sida iya. Angka bisi orang ngelakun ke iya ga mungkin ni nya nya utai ke jauh agi lah. Nyadi nganti bisi sukung ke tu ari kita tadi subscribe mayuh-mayuh, like, share nyadi kami dua meda utai nya bisi sambut ti manah. Enti ne dua tiga iko. Nya maka sok sendiri tu kena kurang ne pia. Nyamai. Oh nyamai enda ibuh. Nyamai enda ibuh aku jauh jauh datai kitu ngerikod. Aaa kita meda ku ti kena aku tadi ukai te ke murah okay nyadi kos apan sigi bisi aaa mar mimit nyadi aku diatu nya selalu jok seleka aku nyadi sound man aku Nyadi lighting aku, cameraman aku, nyadi producer, director din meda monitor pun aku. Nyadi kitai nadai bisi tenaga ke mayuh nyadi kami dua aja lebih agi. Nyadi aku arap ke kitai tadi taja utai tu tadi dikereja kami dua aja enggau naka ulih kami dua ngeluarka audio video enggau kualiti ti chukup manah ne pia. Okey nyadi aku minta kita tadi kita tadi beri komen, beri peransang. Anang kelalu ngutuk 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 aja tang nadai bisi nama nya meri meri chara ti betul. Okey. Ya. Ya. Anang mansut ka komen kena manah laban ti komen nya jai agi nya. Nyadi kami tu munyi ku putih nyu nadai mun iya. Ti diberi kita nya komen ke manah meransang nya nya tau meransang ke menduai iya. Ya. Laban dalam runding ke mendai din ukai semina cherita main asal kitai. Aku bisi berundingka siti ari utai ke agi dikemansangka orang diatu nya Iban Mat iya nya pasal miring. Sama. Mayuh kitai enda nemu miring. Iya sigi amai. Nya salah munyi jaku iya ke nuai aku tu. Aku enda nemu nuan lah laban enda kala begulai. Nemu, nemu mimit. Ha nemu mimit. Beda chukup nya. Ya nemu mimit. Ya. Jadi kita lebih agi bala kita ke nembiak, kita ke bisi anak taja pa kitai bisi pengarap baru. Tang kadang-kadang tu tadi nya nuan ngereja utai nya ukai reti nuan muai pengarap nuan Ya. iya ke diambi nuan diatu dah. Ya. Kena kitai meda baka ni ke gaya efek miring tu. Nama reti ba tusun pengidup Ya, kitai. daya idup ban. Daya idup. Udah kitai miring nya dasuh orang bebiau jauh agi pawi. Aku ka nama nya ngelansa mimit nanya nuan ah. Mayuh amat aku tu nyu salah juku seleka besai ninga nuan becerita enggau pingat tuai. Sekeda cerita pingat tuai ti dikerindu ke orang kerimpah ari Bujang Lembau tu. Ok mayuh agi. Bujang Lembau tu nama agi neh. Ngan kitai ngelansa dulu. Angka awak ke kita nemu pegila lusa nganti kita bisi nyukung tu utai tu ka keluar mega magam. Kenya reti ku ku tadi. Cerita Bujang Lembau nama agi neh. Emm siti agi cerita ke dikeluar ka aku pengingat tuai tu. Baka tu ditu dah. Uhh orang ke main karekta dia nya tadi Bujang Lembau Damu. Enti orang nya bini orang nya beranak maya nya maya cherita tu ke pansut ba radio suba. Nya alai anang nama nya anang tekenyit nuan ninga tau iya ti iya lelaki lalu gaga ke nama Damu kena ngingat ke cherita tu. Udah nya tadi aku selalu dikingat ke orang nya baka iya ke sigi Nama nya tebilang tau baka empai lama cherita Empari. Mayuh orang iya ke temu aku anak orang ke laki nya ngangkat ke nama Empari. Lalu iya ke indu bisi cherita suba cherita Julan. Ke ti Iban tu tadi ngatur pengawa bebaik enggau bansa Beketan. Bebunuh bebanchak babi ba pun tapang di entara menua kitai Sarawak tu enggau sepiak nyin. Diatu ku orang. Ku orang lah madah, enda nemu tu nampung jaku orang. Bedau meh tapang nya. Alai kitai Iban tu tadi bebaik enggau bansa Beketan. Nya tadi bepun ari cherita Julan tu. Julan tu indu bansa Beketan ke bajik endar jadi enggau kitai Iban. Iya ketemu aku bisi tiga iku orang angkat ke Julan. Sida nya nyudah bisi sepuluh taun umur sida nya diatu. Bajik ama bajik burak-burak sida nya. Nama nama agi cherita cherita Empari. Oh siti rima rumah. Rumah enggau rimung. Rumah oh nya. Mayuh orang ngangkat ka rumah enggau rimung. Agi sekula primary empat aku enda salah ingat maya nya. Cerita mengga. Cerita mengga amat cerita mengga. Ajan. Cerita ajan. Sida nya. Okey. Mayuh orang bukai aku menya ninga nya. Ti aku mantai ke semua file nya dah peda nunyi. Nya mega nya din. Ya ya. Tau nya dia. Okey nyadi munyi ke jaku ke meda tadi nyadi keterubah suba gaga ngena skrip ke tu keluar ba radio nyadi Ba renggat ti kedua tu keluar bisi peda gamal iya. Nyadi aku minta kita di luar dia bala nembiak ti nemu pasal audio video ngaga filem. Nyadi nadai salah kita tu tadi nganti kita bisi pemandai bisi pengelandik betemu enggau iya. Tau udah kita meda tu ninga tu cherita tu manah ne pia. Gaga ke filem. Awak ku tanya tadi ukai naka tu aja ne pia. Nyadi kitai tu tadi install juku seleka. Ukai kitai tu tadi ngereja pengawa semina ka ngulihka duit aja tang munyi ku tadi kitai tu tadi ka mantaika adat bansa kitai. Nganti kitai enda ngaga diatu sapa agi. Nyadi aku ngarapka utai tu dikeluarka ba YouTube udah nya ila pegila lusa bisi nembiak rebak baru kitai ila bisi ati sekurang ngaga drama pun manah ne pia. Ngaga filem nya manah agi. Sapa nemu. Ok angka nya tadi bisi nembiak rebak baru ila ke Bisi pengelandik tikas pemandai iya ulih ngaga utai meka tu. Nya utai ke dikadap kami dua. Tele movie dah. Ya ya. Utai nya complicated agi ah. Ya. Mayuh agi proses iya. Ya, Jadi baka kami tu udah melakun sigi awut munyi ko bansa. Tang kami tu ulih meri input. Meri penemu. Meri penemu, meri advice, nyebut nama utai nya. Nya alai baka ni ko chara melakun aku tu bisi udah bebuya enggau orang ngaga movie ke da sibu bisi tiga iti movie gaga kami. Nya alai bisi nama nya experience aku dia. Jadi bala sida nembiak nya tadi amat meh sida iya nama nya pelajar sida tinggi semua tang tu nya beguna ka ngiga penemu ari orang kena sigu udah lama dah. Enda salah lah betanya baka enggau kitai tu mah munyi ku aku. Aku tu enti agi gerai agi panjai umur beri petara endang sigi ever ready ku orang tu pia. Nulung tu nulung nya. Ukai ukai ngiga penguntung tu enda. Tu kena kitai ngetang munyi kitai ngetang ke adat bansa kitai. Aba ku tanya ti enda lenyap. Kadang kitai meda ditu dalam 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 bup nadai mayuh bisi ensera ti digaga baka tu. Nya nya utai tadi ngasuh kitai tu tadi bisi bebendar ati. Aku tu jauh meh ari Miri datai kitu sanggup. Laban bebendar ka ngangkat ka cherita asal kitai Iban. Ari ni asal penatai kitai Iban nganti kitai ninga cherita uhh cherita sida tu tadi cherita Damu tu sida iya tu asal ari uhh ari Kanyau Batang Kanyau Kalimantan Indonesia uhh aku kala datai ke Batang Kanyau udah mega datai ke Putussibau kin ngagai Batang Mandai. Mudik Kanyau udah ne? Mudik bedau. Semina aku ngena perau besai ukai ngena perau besai nama diganding kedua iti perau nya maka orang ke ngamat menteri. Udah ku ba Batang Kanyau. Ba Mat Martinus ka? Martinus. Martinus ah. Udah ku udah ku dia. Batang Anyau nya ga. Ya. Tapi enda kulu. Menua Maluah tu alai kita nya. Bedau bedau kulu ko. Okey nyadi nya meh asal kitai Iban ti patut ditemu kitai lah. Awak kitai temu di nemu dini asal kitai bansa kitai pengidup kitai dulu suba ari nya baru kitai tau ulih ngetan ka adat budaya kitai. Awak ke kitai tu kering ukai kering ke ngelaban orang. Okey kering ngetan ka adat bansa kitai jati diri kitai munyi ku jaku orang diatu bisi dalam pengidup kitai. Okey, nya aja nya. Okey, arap kita terus subscribe, share, like enggau komen awak meri peransang ngagai kami dua. Okey. Tabi dulu tu ah. Okey, nya ya. Okey, terima kasih. Ila kita meda keterubah tusun ti kesatu cerita Bujang Lembau. Terima kasih. Hai, aku Diana ari Sibu. Aku rindu ninga pengingat tuai laban iya nusi cherita kelia suba pasal cherita lama aki indi kitai kelia suba. Hai, aku Remunai ari Miri. Aku rindu ninga ke pengingat tuai laban iya madah ke penatai kitai Iban kelia munya. Terima kasih. Question. Hai, aku Clinton ari Sibu. Kebuah aku rindu ninga cherita pengingat tuai laban iya ngisah ke uhh main asal kitai suba sereta ngingat ke kisah kelia munya asal ari aki ini kitai. Hai aku Blair anak Empi ari menua Sibu. Nyadi aku rindu ninga cherita pengingat tuai laban rindu ninga aya Thomas Teguh Laka. Iya chukup landik becherita enggau nusun semua cherita nya. Aku apai entalai ari rumah ti undang nanga Hospital Jelau. Aku rindu ninga pengingat tuai laban Tumas Teguh Laka pandai nusi cherita nya. Okay, cut dah.